Shalom Elohim bala menyadi. Puji Tuhan kitai betemu baru dalam belajar ke jaku Tuhan ari Bup Kudus iya. Nyelai nama berita bala kitai semua. Aku arap kitai semua gerai. Terlebih agi diatu menyadi kitai meda penusah covid 19 nya udu meh nasah ke menua kitai. Nya ari nya menyadi aku arap ke kitai semua meh bejaga diri empu, jaga keluarga kitai, jaga negeri kitai, titih ke SOP ti udah diberi nama nya Kementerian Kesihatan ngagai kitai. Nya alai kitai deka belajar ke Bup Kudus munyi ku madah malam tu. Sebedau nya aku ngasuh bala uchu ku mai lagu siti nya kena kitai ngangkat ke sembah kitai. Nya alai aku nyerah ngagai sida tiga iya. Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan, mari kita bersuka. Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan, mari kita bersuka di dalam Tuhan, bersuka di dalam Tuhan, bersuka, bersuka dalam Tuhan, mari bersuka, bersuka citalah, bersuka, bersuka dalam Tuhan, sekarang bersuka, bersuka citalah, sekarang bersuka, sekarang bersuka, sekarang bersuka, bersuka citalah. Terima kasih Rebecca, Azai enggau Hana ti udah mai lagu siti. Nya alai munyi ku madah bala tadi tadi menyadi kitai malam tu datai deka belajar ke Jaku Allah Taala ke siri 43. Nyadi dalam siri 43 tu bala menyadi aku mai siti topik ke kitai iya nya nampung topik ke minggu nya suba. Iya nya minggu tu Allah ari Bup Kudus iya madah ke kitai kena meh pengelurus nyadi ke baju kebar kita. Kena meh pengelurus nyadi ke baju kebar kita. Minggu dulu nya suba kitai ngena belajar ngena kena meh pemendar nyadi ke belulang kitai. Tang minggu tu kitai ngena baju ngena pengelurus nyadi ke baju kebar kitai. Nama kebuah menyadi? Tuhan melalui John ngasuh kitai ngena baju kebar pengelurus pengelurus nyadi ke baju kebar kitai. Kitai ukai beperang laban mensia. Dalam rohani menyadi kitai ukai beperang laban mensia, kitai ukai beperang laban dagin enggau darah, tang kitai beperang dalam petang, dalam kuasa petang, beperang laban kuasa ti jai, kuasa pemetang. Kitai enda ulih meda sida iya. Kitai enda ulih ngelaban sida menyadi. Mina Allah Taala ke ngalahka sida iya enti kitai nitihka Allah Taala. Awak ti kitai ngasika nya alai madah kena meh pengelurus nyadika baju kebar kita. Laban diatu Sitan chukup ngai meda kitai nyadi. Laban suba maya iya bempu kitai, kitai suka ati iya ngasuh. Ati kitai dikuasa iya. Nama ti keka iya, iya ngasuh kitai ngereja semua utai ke jai, utai ke kamah, dosa. Au kitai ngereja nitihka ati kitai laban iya ke bekuasa atas kitai. Tang diatu menyadi laban kitai udah ditebus Yesus Kristus ari pengasih Iya. Au, Iya nyelamatka kitai ari pemati. Diatu kitai udah dempu Yesus Kristus laban kitai udah ditebus ari darah Iya. Nya alai ku ko John madah ditu, kena meh ku iya baju kebal iya nya pengelurus ke baju kebar kita. Anang ngasuh munsuh iya nya Sitan ulih masuk tubuh kita lalu nguasa ati kita. Nama reti baju kebal ditu menyadi? Au. Terubah iya aku ka ngingatka kitai enti kita kala meda dalam TV, au kitai meda sida squad, au kitai meda sida FBI, kitai meda sida NICF, NCIF, au NCIF eh. Nya alai maya sida iya belaban enggau munsuh, maya sida ngaga serbuan. Sida mesti ngena baju kebal. Nama kebuah sida ngena baju kebal nya menyadi maya sida betimbak? Laban enti sida ngena baju kebal, enti timbak orang ngagai dada sida iya, kurang kemungkinan sida iya mati. Nama kebuah? Laban sida bisi baju kebal. Au, kurang kemungkinan sida iya mati. Tang enti sida nadai baju kebal nya tekala nya meh sida mati. Baka nya meh kitai. Allah Taala ngasuh kitai ngena pengelurus nyadika baju kebar kitai. Awakka munsuh kitai nya kuasa ke petang, Sitan, enda ulih tama ngagai kitai. Laja-laja iya semua enda ulih di nama nya enda ulih tebus ngagai ati kitai. Laban enti laja nya tebus ngagai ati kitai, au menyadi iya nguasa ati kitai, Iya meri pengawa ke kitai utai ke jai-jai. Enti sitan tu jai menyadi sitan tu pemula jai kamah menyadi au busuk munyi ke utai. Enti nya nguasa ati kitai menyadi baka nya mulah kitai. Au enti setan nguasa ati kitai utai ke jai-jai baka nya nya mulah kitai menyadi pengawa kitai dasuh iya. Tang enti kitai bisi baju pengelurus nyadi ke kebar kitai menyadi. Sitan enda ulih nguasa ati kitai laban kitai baju kebal. Nya alai laban kitai ngena pengelurus nyadika baju kebal kitai, ati kitai diatu dikuasa ulih Allah Taala empu, iya nya Roh Kudus Iya ti nguasa pengidup kitai. Enti Allah Taala nguasa pengidup kitai menyadi, reti nya Iya deka bebuah enggau manah. Ukai baka Sitan tadi. Kisan Sitan enti bekuasa ba ati kitai meri kitai penyai, pengamah, pengkotor. Kamah au chukup busuk. Laban iya busuk baka nya meh pengidup orang dikuasa Sitan. Au jai. Tang dia kitai dikuasa Allah Taala menyadi Roh Kudus ti nguasa ati kitai laban Sitan enda ulih nebus baju belulang nya tadi eh baju kebal nya tadi. Tang diatu kitai menyadi dikuasa oleh Roh Kudus dalam ati kitai. Enti dikuasa oleh Roh Kudus dalam ati kitai menyadi iya nya kitai ka mansut kebuah ti manah. Munyi ku madah tadi, enti ati kitai jai menyadi busuk keluar iya busuk au ari pengidup kitai. Tang enti ati kitai manah menyadi dikuasa oleh buah kuasa oleh Roh Kudus iya ka mantaika buah ke manah-manah dalam pengidup kitai au. Iya ke mantaika buah ke memanah dalam pengidup kitai. Enti kitai macha dalam Galatian ataupun Galatia bagi 5 ayat 22. Au aku aku menguji ma, ma, macha ke kitai au. Nyadi iya madah dia laban ari kuasa roh tu menyadi iya nya buah iya pansut ari pengidup kitai terubah iya iya nya penyayau. Penyayau pengasih kitai ngagai orang ngagai utai ti digaga Allah Taala. Enti kitai bisi pengasih, enti kitai bisi penyayau, kitai enda ka nganu orang, kitai enda ka benci ke orang, kitai enda ka menyati ke orang enggau kitai enda ka medis ke orang laban kitai sayau ke mensia, sayau utai ti gaga Allah Taala dalam dunya tu. Nya alai Allah Taala meri kitai pengerindu, penyayau dalam ati kitai awak kitai enda ngerusakka utai orang, enda enda menyati orang, enda ngayahka orang, enda benchika orang, enda dendamka orang. Nya reti iya. Nya alai keterubah iya ari buah Roh Kudus nya menyadi iya meri penyayau ke kitai, pengasih, nya love. Kedua, iya meri pengelantang ngagai kitai. Pengelantang ti diberi Allah Taala tu menyadi ukai lantang ti dipeda mata kitai. Kadang-kadang baka diatu menyadi tusah kitai ka lantang. Au nama kebuah? Laban covid, laban penyakit, laban penusah, laban tu, laban tasabah utai baka nya. Tang enti kitai bisi pengelantang Allah Taala menyadi, walaupun utai nya nyadi menyadi kitai enda tasah. Au kitai ulih nerima iya enggau ati ti lantang dalam Yesus Kristus. Kitai enda irau, enda enda tusah. Laban pengirau kitai menyadi enda ulih nulung kitai. Au iya nya Allah Taala meri kitai pengelantang dalam pengidup kitai. Ketiga iya, iya meri kitai pengelikun. Au awakka kitai likun menyadi walaupun kitai munyi ke utai diatu bedepan ataupun betempuh enggau covid. Kitai likun dalam Yesus Kristus ukai ba kitai. Au ukai enti kitai kitai enda likun nya deh. Nya alai kitai enda suah orang betuchi jari au enda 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 suah semak pangan laban utai nya jai ngerampit kitai. Tang enti kitai dalam Yesus Kristus nyadi kitai likun nama kebah kitai ngasi ke jaku Allah Taala. Enti kitai ngasi ke jaku Allah Taala menyadi kitai mega ngasi ke utai ti diajar perintah kitai ngagai kitai. Ya iya nya jabatan kesihatan ngasuh kitai bebasu jari semua ti ke nya SOP kitai patut nitih. Au nya ke laban kitai ngasi ke Allah Taala kitai bisi pengelipun. Pengelikun kitai enggau ati ti baruh au nyerah kitai ngagai Allah Taala awak kitai mega nitihka Allah Taala au awakka kitai ngasika utai ajar orang ba kitai. Nya alai diatu menyadi anang kitai ngelaban utai ajar orang baka sida SOP kitai meda diatu covid chukup nyadi ba menua kitai. Nya alai kitai menyadi patut bisi pengelikun. Likun kitai iya nya kitai nyerah kitai pun ngagai Allah Taala enggau ati ti baruh tunduk. Awakka Allah Taala jaga kitai. Pia mega awak kitai ngasi ke semua SOP-SOP ti dibantaika perintah kitai. Iya nya keempat nyadi kitai bisi pengeliat ati. Au patient ku orang putih, pengeliat ati. Enti orang enda liat ati menyadi mimit utai penusah sida lalu chabut. Mimit pedis sida lalu chabut ninggalka pengarap sida iya. Sida nadai nadai sabar. Tang kitai menyadi anak Allah Taala kitai patut sabar. Labi laban ari sabar nya lah menyadi pansut pengeliat kitai, pemansang iman kitai dalam Allah Taala. Au kitai mesti enggau ti disabal awak kitai mansang dalam pengidup kitai nyadi orang Kristian menyadi. Allah Taala mega meri kitai ngasuh kitai mentas enggau orang. Au reti nya menyadi kitai orang Kristian ditemu orang enda mangah. Au enda selalu ka nusah nakutka orang. Tang kitai menyadi bisi penelap ba kitai. Orang meda penelap nya ba kitai laban nya Allah Taala ti meri menyadi kitai bisi penelap orang rinduka kitai menyadi. Orang bebasaka kitai. Au laban kitai bisi penelap Allah Taala ba kitai. Iya nya kitai bisi pemanah Allah Taala ba kitai. Iya ke lima. Pemanah Allah Taala beketu menyadi. Aku selalu besampi beketu ku sampi Allah Taala maya aku pansut awak ke orang meda nuan dalam aku ukai meda aku. Laban enti orang meda aku menyadi aku nadai pemanah. Betul nya neh. Aku nadai pemanah. Tang awak ke Allah orang meda Allah Taala ti bisi dalam aku. Awak ke orang meda pemanah nuan dalam aku Tuhan. Nya reti au, iya nya pemanah. Iya nya ketujuh. Ketujuh, iya nya pengarap iman kitai. Kingat ke menyadi, kitai orang Kristian enti nadai iman enda ulih nyadi. Au, kitai enda ulih nyadi orang Kristian enti nadai iman. Ti kitai ngarapka kitai empu aja, nadai ulih. Yang penting ba orang Kristian nyadi kitai bisi iman baka apai Abraham kitai, baka orang ke dulu-dulu ari kitai. Dalam jaku harian kitai dunya, kitai nyebut kitu, Enti aku meda baru ku pechaya. Seeing is believing dalam jaku orang putih. Enti ku meda baru ku pechaya. Tang ba iman nyadi enda kenya iya. Okay. Aku ngereja utai ti enda dipeda aku laban aku nemu utai nya ka nyadi. Au. Aku ngereja utai nya laban aku bisi pengarap iya deka nyadi. Anang enti utai nya dipeda kitai putih ngereja nya reti iman. Au baka sida Abraham. Utai bedau peda sida Allah Taala bejanji ke iya. Iya nerima nya sebagai iman iya. Allah Taala berekatka nyadi. Semua utai janji Allah Taala ngagai iya diberekat Allah Taala Allah Taala ngagai iya. Nya mereti iman nyadi. Munyi ku madah tadi ukai kitai meda baru kitai ngereja tang kitai idup laban iman kitai. Amen. Iya nya kelapan iya nya enggau ati ti baruh iya nya kitai enda sumbung. Kitai orang Kristian jadi anang kitai sumbung au. Pengelabuh mayuh orang Kristian tadi iya nya penyumbung ti bisi ba kitai. Enti bisi penyumbung ba kitai, orang bukai enda kala betul, salah megang kitai ke betul. Kitai ninggi kediri empu. Au kitai ngemanah kediri empu. Nya alai orang bukai nadai manah laban kitai aja manah. Au iya nya ingat, iya nya Allah Taala ngasuh kitai ngemaruhka ati kitai. Au ngemaruhka ati kitai. Iya ke penudi amai iya nya awakka kitai ulih nguasa kitai empu. Awak kitai ulih nguasa pemangah kitai. Au tem tem nama ko orang putih ditu temperance atau pun temper kitai. Au kita selalu ka jam enda mimit-mimit ringat, mimit-mimit mangah, mimit-mimit nganu. Ti kinya deh. Tang Allah Taala meri kuasa roh iya awakka kontrol Utai nya ba kitai. Nya alai kitai menyadi kitai orang Kristian selalu dipeda orang likun, manah, orang rinduka kitai. Au, nya meh reti tadi buah ke manah ti bisi dalam kitai. Ari Yesus Kristus, Roh Kudus. Kena aku nama nya ngulung menyadi kingat ke kena meh baju pengelurus awakka nyadi kebar kitai. Awakka kuasa sitan enda masuk ke kitai. Enti kuasa masuk enti sitan nyadi ulih masuk ngagai ati kitai, enti kitai nadai baju kebal iya nya pengelurus, iya deka kuasa kitai. Munyi ku madah te sitan chukup benci meda kitai menyadi. Iya chukup benci meda kitai tiap-tiap hari iya nguji ngalahka kitai awak kitai alah baru, awak kitai bempu iya, awak kitai senang diasuh iya ngereja utai ke jai. Tiap-tiap hari iya ngiga chara deka ngalahka kitai. Tang enti kitai bisi baju kebal menyadi inya pengurus Allah Taala menyadi, iya enda ulih ngalah kitai. Laban kitai bisi bisi baju kebal iya nya pengelurus. Nya alai laban kitai bisi pengelurus baju kebal kitai menyadi ati kitai dikuasa oleh Roh Kudus. Roh Kudus ke nguasa ati kitai munyi ku madah anti ati alam ati kitai jai menyadi anti alam ati kitai busuk buruk baka nya meh pengidup kitai. Tang anti ati kitai menyadi dikuasa oleh Roh inya mantai ke buah-buah Roh ti manah. Au aku seminta lalu macha agi kitai terubah ke diberi iya ke kitai iya nya penyayau ataupun pengerindu. Kedua diberi kitai iya nya pengelantang. Ketiga beri kitai iya nya pengelikun. Keempat beri kitai iya nya awak kitai sabar. Kelima beri kitai awak kitai nama nya uhh gentleness mentas. Au. Ke ke kelima awak bisi pemanah Allah Taala ba kitai. Keenam kitai bisi iman. Ketujuh kitai enda sumbung. Eh kelapan kitai enda sumbung. Kelap kesemilan kitai ulih kontrol Roh Kudus ulih kontrol pengidup kitai. Nguasa ati kitai. Au nya mutai pelajar kita malam tu menyadi. Aku arap ke kitai nyadi orang Kristian ukai mina ari Kristian ti ditemu orang Kristian tang Kristian ti berubah. Kumbai orang putih ditu is a transformed being. Au kitai diubah oleh jaku Allah Taala, kitai diubah oleh Roh Kudus. Kitai nyadi orang ke baru. Haleluya. Nya letu aja nengka nengka pelajar kitai. Au awak kitai kitai diberkat oleh jaku Allah Taala. Sampi kitai. Apai kami di serega terima kasih ke jaku nuan apai ti ngajar kami Allah Taala. Awakka kami Tuhan ulih ngena pengelurus apai nyadika baju kebar kami. Kuasa sitan, kuasa pemetang Allah Taala enda ulih masuk dalam kami. Apai laban kami baju kami kebal ari jaku nuan, ari pengelurus nuan. Nya alai Allah Taala awakka ati kami Allah Taala dikuasa nuan Tuhan. Awakka pansut ari pengidup kami Tuhan iya nya semua ngemuliaka nama Nuan pemanah-manah Nuan ti bisi ba kami. Nya Allah Taala terima kasih ke jaku Nuan. Pia mega Allah Taala enggau tu kami ka besampi Tuhan ke um, nengeri kami diatu Allah Taala, Allah Taala chukup meh tasah laban COVID-19 apai. Jaga meh anak biak Nuan Tuhan. Awak kami datai lah Tuhan nyerahka kami empu ngagai Nuan enggau ati ti baruh apai. Jaga meh kami, keluarga kami, Rumah panjai kami, komuniti kami Tuhan, nengeri kami ari Tuhan ditasah oleh penyakit COVID-19 tu. Terima kasih Allah Taala. Terima kasih Apai laban tu Allah Taala pinta kami Tuhan dalam nama Jesus Kristus, Tuhan ti pengelepas kami. Amen.